kuné tambe riba e Mainta Dushi di awe kinan ku nos ta na dja mars nos ta. Anto e kos ta masha simpel i fásil eigenlijk den e dianan ku ta tras di lominan. Pa ta eksakto e koki ta ta den siman pasá, ui, dja. Aha. Um, mi djis meneer. Ok. Awe nos na djamars. Boom. Si, siman pasa djaweps, e koki ta ta. Ke men di siman pasa djaweps, uh, ma topa ku um, Larsen um, i um, Haas, entre tantu. Um, Anto, ki ta ta, ki a pasa eigenlijk? Mi encima mester dje webs ora mi a yega cas, anto mi ta mira manera un par di guy para den mi porta di cura, anto mi di, ok, anto nan di cu mi, ey, ta ta Larsen, abo puntra mi, ey, ken ta biba eynan, ey, ey bandanan? Anto no na momento nos a cuminsa combersa, anto bo di cu mi, ok, nos a haci trabou di missionario na Corsou. Anto e ora mi di cu bo sa, ok, join mi den studio e siman kinan pa nos combersa un tiki. Anto awe mi tin e orinan Larsen y Hoss cu ta esaki mi den studio. Bon dia! Bon dia, con bai? Bon dia, con ta cu bo san? Nos ta bon, nos t'ey. Si? Hopi bon, ok. Awor, Larsen, abo ta papia papiamento un tiki mas miho, toch? Anto Hasta un tiki. E ta siñando. E ta siñando. Ok, ok, ok. Awor, cuanto aña abo tin, Larsen? Binti. Binti aña. Mi tin binti. Abo tin binti aña. Anto abo tin, Hos? Ami tambe. Abo Binti. Abo tambe tin binti aña. Si. Ok. Anto, abo tabata conta mi, Larsen, pasobra ta tin un otro un amigo mas cu bo sa ante tey, toch? Si, pero Anto nos ta nos a cambia islanan hopi, anto e ta wardando pa un otro pa bin na e na Corsou. Anto e e otro misioneronan a bin a caba, anto el a bai na Brevenhart. Anto e ta e ta biba keda den Brevenhart, anto nos ta hunto. Ah, ke mende e ta na Brievengat, anto Sí. bosan ta hunto. Anto unda bosan ta keda? Bosan ta aki banda nan Nos ta nos ta biba na Mahuma, pero nos tin otro misioneronan rond e isla. Ah, ok. Bosan ta biba na Mahuma, pero bosan tin misionarionan rond e Sí. isla eigenlijk. Ok. Anto e ta na Brievengat. Anto bia pasá bosan ta ta huntu ei bandanan, ke mi bosan topa otro, anto bosan bai huntu. Asina ku ei ta bai? Sí. Algementi bosan ta topa otro herinan, anto bosan ta bai huntu. Sí. Anto nos a, nos a, nos tin intercambio, anto nos ta cambia isla hopi i tambe nos, nos compañero o ku ken nos ta, nos tin di nos, anto nos ta ku Elder Seals, ta yama e Elder Seals, pero e ta bai na Bravenhart ainda. Ok, Elder Seals? Elder Seals, si, Seals. Ah, ok, Elder Seals, ok. Awor, ok, laat mi, laat mi puntra bo esaki. Kon bin eigenlijk bo, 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 bo san ta den e, komo ta bisa? Den e, Mission. den, den e trabou di, kiko bo san ta hasi precies? Ah, Laat mi, ok. laat mi puntra bo esei. Si, bon pregunta. Anto, nos ta misioneronan. Ok. Anto, nos ta, nos ta representá di, di Cristo. Nos ta, Ok. nos ta di Merca, Aha. pero den nos iglesia ora nos tin binti, binti, er, dies ocho aña nos por scoge pa sirbi un mision. Anto Ok. nos ta yena un formalio, formi, for, Formulario. formulario y Aha. despues esey nan ta scoge, e iglesia nan ta scoge un luga pa nos ta bay. Ok. Anto nos ta, nos tin e, e e chens pa pa representa Cristo den e dushi pais di Corsou. Anto nos tin na Ok. Corsou. Ok, ke men di Dios bosan ta representa Cristo na e dushi pais di Corsou. Si. Anto eurenan, anto unda bosan iglesia ta na Merca? Si, nos tin nos tin nos iglesia rond mundo. Anto nos Ok. tin un iglesia keda den Mahaai, otro banda di Klinieke Tams. Anto Si. hopi hende sa conoce Klinieke Tams, anto nos Iglesia otro banda di dje. Ok, ok, ok. Anto bosan tin, pero, pero na Merca eigenlijk, na, na unda bosan mes ta na Merca eurinan, prome cu bosan bin kinan? Si, anto nos, nos ta, mi, mi ta biba prome mi mission, mi mission na Idaho, en Ok. e ta cerca na California. Ok, ok. Anto abo? Mi, mi ta biba na Idaho tambe, en, en un otro parti. Ok, ok, ok. Ke men bosan tur dos eigenlijk ta di Idaho Sí. eurinan. Alright. Pero bosan tabata konosé otro promé kaba òf ta dor di e mishon bosan a manera siña konosé otro? Sí, promé mi nos mishon nos no ta konosí, Ah, pero ok. nos ta topa, nos Aha. ta no nos konosí na e mishon. Ok. Den e mishon mes. Ok, awor, bo, manera bo ta bisa bosan ta representante di Cristo. Anto na un momento ora ku nos tabata kombersá djaweps, anto bo bisa mi, ey, nos ta bini anto nos ta bai kana den e barionan, bai papia ku e hendenan riba nan relashon ku Dios, right? Sí. That is, esei ta e core di henter e kos, toch? Eso. Pasobra no hopi misioneronan hopi otro religion nan ta bai papia ku hende over di nan religion. Pero nos proposito mani misioneronan ta yuda hende pa krese nan relashon ku Jesucristo. No ta forsa hende of konvensá nan over di e religion, pero ta kon mi por krese mi relashon ku Jesucristo. Anto mani misioneronan nos ta duna nan invitashon pa hasi i nos sa ku si nan ta hasi esaki, nan por krese nan relashon ku Jesucristo. Ok, ke men di eigenlijk ku otro palabra bosan ta duna e toolsnan Sí. pa pa nan por pa nan por krese den nan relashon ku. Solamente nos ta guia pa nan. Ok, Sí. ok, ok. Pero bosan no ta manera bo a bisa nan ke men di bo no ta fòrsa niun hende di. No. Ok, Sí. ok, Nan ta ok. papia ku nan er nan i nos ta bisando, ey, Si bo kier pa crece bo relacion cu Jesucristo, laga nos sa y nos lo duna bo algo pa haci y nos lo ta bo guia. Ok, ok, ok. Ke mende esey ta eigenlijk, pero un tanto na momento nan mester manera, ey si bo tin cu bin bin iglesia of tipo di cosnan asina. Si. Anto nos nos si nos no ta haci si nos lo invita nan toch, pero nos no ta forsa nan pa haci esaki. Ey, nos tin iglesia cada djadomingo na nuebe or, si bo kier pa bin. Bo por, pero si no, nos no ta forsa bo. Pero nos ta duna no otro kosnan pa hasi pa krese mas serka na dje. Pasobra ta bai pa e relashon personal di e hende ku ku Cristo, tòg? E relashon personal ku e tin ku Dios. Esaki ta e parti mas importante pasobra nos nos ta nos tur mester krese nos relashon ku Jesucristo kada dia pasobra den e mundo aki ta hopi loko i nos tin hopi kosnan ku ta tuma nos nos mes di Cristo pero Ora nos ta kada dia krese un poko mas, poko poko na Cristo, nos lo tin e poder pa pa bai den e mundo. Anto, Ok. si. Anto nos ta bira mas fuerte orinan pa pa bai dor di mundo, Os right? ta kaba, si. Si, pasobra nos ta kuminsá papia dumi di, ey, ami tambe ta papia djikoi meinta riba riba mi stashon. Binse ke mi ya nos manera. Si. Awo, ok, kon kon bo sanga drenta den? Kon abo a a a a a Ke men di bira mishonario? Kon abo bira mishonario? Hans? Pasobra Larsen become a missionary? Ke men di how how did you how did you become a missionary? Si. Anto prome mi mision mi ta papiando ku con un de mis lideres de mi de mi bario y e a ayuda mi por por pone un un forma por por bin y te un misionario aki. Ok, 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 ok. Ke men di, dus ami, pa mi splika e hendenan un tiki, un ta problema si bo papia na ingles, bo tende, pero mi ta haña great pasobra abo tin un luna bo bisa mi, kuantu tempu bo tin na Kòrsou, Hans? Mi tin un luna. Abo tin un luna, anto Larsen? Tres luna. Abo tin tres luna. Pero Larsen, abo a bai manera mas kaminda kaba. Kami, abo tin binti aña, right? Sí. Pero bo, bo, ya bo bisa mi bo tabata na otro islanan tambe. Sí, mi ta biba na Aruba, na San Nicolas pa seis luna y mi a biba na Boneiru den Nikiboko pa mani un luna un of algo asi. Anto mi tin den e isla casi cerca na un aña den e isla. Aki dan, ke men na Kòrsou? In Kòrsou tres, pero in e islanan ABC mi tin casi. Casi un aña bo tin den e islanan ABC, ok. Anto pero kon e koe ta bai ke men un dado momento, dus nan ta bisa bo, ok, awor ki nan bo ta na San Nicolas, bo ta keda un rato, anto nos bisa bo, ey, ok, nos ke pa bo bai Boneiru, na Nikiboko, asina e ta bai? Si, anto nos tin un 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 presidente di e mision, anto e ta nos lider, anto nos tin tourist visas, visas di turista, anto nos por keda pa maximo seis seis luna. Anto den e seis luna si nos e si e presidente ya bisa nos ey mi mester mas misioneronan na Boneiru awoa, nos lo bai, pero si anto nos ta keda den Kòrsou pero No, den nos ta keda, pero nos no sa si nos mester bai of nos nos por keda of algo asi. Ok, ok. Anto ora ki nan bo tin kuantu tempu na Kòrsou? Tres luna. Bo tin tres luna ku bo ta na Kòrsou, ok. Anto tur dia bosan ta bai den barionan of kon kon e kon e koi ta kon kon bosan ta hasi kon bosan ta bai spread the news akinan? Si, bon pregunta. Anto nos ta Nos ta gusta, nos tin hopi miembronan ta keda den den Kòrsou. Anto nos tin iglesia kada djadumingo i nos tin hopi hende ku a bai na nos iglesia. Pero Ora no, nos tin hopi amigunan tambe ku a biba na Kòrsou i si nan kier pa pa krese nan relashon ku Jesucristo nan lo nan lo du bisa nos esaki i nos lo bai i tin un les ku nan òf splika algu si nan tin un pregunta pero si nos no tin algu pa hasi durante e tempu ei nos lo bai i kana i papia ku hende pasobra pa mi e parti mas importante pa yuda hende pa krese nan relashon ku Jesucristo krese nan relashon ku Jesucristo pero ora mi ki mi ta gusta mas ta pa tin un un relashon ku e hende di Kòrsou i haña mas di e kultura di Kòrsou i wak e pais pasobra hopi hende no tin e e oportunidat pa bai na otro pais pa pa siña e papiamentu òf un idioma di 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 e i hasi tur esaki anto mi ta mi ta gusta pa papia nan papiamentu ku otro hende i praktiká i i haña mas di e informashon di e pais e kultura kultura anto pa mi mi ta gusta pa krese mi relashon ku Cristo tambe e hende ku a biba akinan. Ok, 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 ok. Anto Hans, abo? Para mi, yo puedo hablar español mas, Ok, mas ok, mejor, tambe, pero sí, ok, no, no es problema, hablamos español también. Bueno, para mi, igual como Elder Larson, me gusta hablar con la gente de Kòrsou. La gente aquí es, es muy chévere y mi, mi relación con Jesucristo se, se pone más fuerte cuando yo hablo con, con gente. Entonces, eso es parte de nuestro propósito, es por hablar con gente. Y eso es como nosotros para buscar a gente, por, por enseñar o, o como, como a ti, Morgan, cuando nosotros estaba caminando, o caminando y habló contigo, es, es parte de nuestro propósito por, por ayudar a gente. Y, y para mí me gusta servir gente, me gusta ayudar gente con, con todas cosas, como limpiando la casa o limpiando los, los partes de, de calle. Tiene servicio en toda parte y me gusta eso. Nos ta hasi hopi chapi tambe, pa gratis. Tanemi te bisa, bosanta, ke men, aparte si, bosanta hasi hopi chapi? Sí, nos tin chapinan pa hasi ora hende Limpia ni kura. Sí, anto si hende tin algu pa nos ta hasi of nan no por hasi chapi pa nan mes. Si, si bo tin chapi pa nos ta hasi, nos ta hasi pa gratis kada Kada mainta si bo mester algo, laga nos sa y nos lo bini yuda bo cu chapi. Ok, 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 ke meni bo san ta yuda e hendenan. Anto eigenlijk, basicamente, mi ta haña koki asina great, anto bo sa dikon mi ta haña koki great? Pasobra bo san ta hopi yong, ke meni, anto this is, this is actually What it is about, ke men di di yuda hende, di yuda nan den nan relashon ku Dios, pero di gewoon, manera bo ta bisa, ey, nos ta bin chapi tambe, nos ta, nos ta, ke men di e interakshon humano, manera bo ta bisa nan ku bo ke sa mas e kultura. E loke ku a impreshona mi, ku mi a bisa bosan van, ey, bin seka mi otro siman ta, ku bo ta papia pa, ke men di bo a papia papiamentu ku mi no. Anto bo di ku mi, si, mi ta di Merka, anto bo a papia papiamentu, anto mi di, Ey, bo ta papia papiamentu bon, no, pas, pero bo tin un par di tempu kaba, right? Sí. Ke ben di, anto kiko ta e kos ku bo gusta di e hendenan di Kòrsou? Mi ta gusta, mi ta gusta e kultura, mi ta gusta e músika, e kominda tambe. Hopi, mi ta gusta e kultura pasobra e ta na, no ta just Kòrsou mes, pero ta kolombiano i dominikana i, Ta, i aha. Venezuela tambe. Anto nos, nos ta, nos ta siña mas di e kultura di hopi di hende diferente. Pero mi ta gusta e cominda hopi, tambe e musica. Ki e cual cominda bo ta gusta? Ki bo ta bo ta Mi ta mi ta gusta patacones, patacones. Ok, ok, Anto mi ta ok. stima. I mi a mi a scucha over di funchi di Curaçao, pero mi no ta purba esaki ainda. Bo Pero no a purba funchi mi ainda? mester mi mester purba funchi. Mi a scucha ta tabata dushi, pero si mi mester purba esaki. Aha, ok. Ke men di, bo a scucha, bo a tende di funchi, pero ainda bo no a purba Purba, e si. funchi. Ok, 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 ok. Anto abo, Hans? Pa mi ta ta kapsalon. Mi me gusta. Kapsalon? Bo gusta Si. kapsalon? Ok, Si, aha. kapsalon ta hopi dushi. Ok. Anto pa mi, tambe komo Elder Larson, mi mi ta stima e e hende de Kòrsou. Papiando kuné i i ser amigonan kuné. Ok, ok. Awor, pa nos, pa nos, pa nos conclui, kico ta un di e conan hopi importante den un hende su relacion cu Dios, den, den su relacion cu Jesus? Kico ta un dje conan, ke men di, na modo di papia, un dje prome cosnan cu un hende bisa bo, ey, bo sa, si mi ta, mi ta, bo sa, tur dia tin cos, ke men no sur tin cosnan tur dia, ke men di, mi tin tal y tal cos, of kico, kico mi por haci pa mi. drecha mi relashon òf pa mi hasi mi relashon Sí. ku Hesus mas fuerte? Kiko ta e promé kos ku bo ta bisa un Mi ta hende? gusta e pregunta ei pasobra mi ta pensa den mi bida, hopi hende a pensa, especialmente ora mi ta sirbi mi mishon, hopi hende a pensa ku pa por tin un relashon ku Jesucristo nos mester hasi kosnan hopi grandi, pero e ta den e e poko poko, kosnan poko poko nos a hasi ku nos por krese nos relashon. Anto si nos por resa kada dia of nos por nos por lesa den e Scritura, pasobra hopi hende ta hopi druk akinan, pasobra nan ta nan ta traha, nan tin famia tambe, si, pero si nos por lesa den e Beibel of algo asi pa sinku minut prome bo a bai na na trabao of prome bo a bai na drumi, si mi ti si mi por hasi orashon of mi por sirbi otronan i pa ti pa Pa ta un un representante di Cristo, e ta den e e e cosnan chikí cu nos por haci pa crece nos relacion cu Jesucristo. Anto, si nos ta haci e cosnan chikí cada dia, nos por crece poco poco na e Señor. Nos no nos no mester lesa den e Scriturnan pa dos or, e ta bon, pero hopi hende no nos no mester haci esaki kada dia pasobra Jesucristo e ta konosé nos hopi bon, e ta konosé nos perfekto. Anto ora nos ta puni mas tempu na Cristo, e lo duna nos mas bendishonnan i tur di esei. Anto pa mi, pa pa krese mi relashon ku Jesucristo e ta tene e kosnan chikí nos ta hasi kada dia pa krese poko poko pa bin bek na e shelu ku Dios. Ok, ok, ok. Hopi great homo. Mi ta haña mi ta ègt impresionando. Mi ta hopi contento ku bosan a bin un rato den studio. Anto awor aki nan manera e dianan kinan bosan ta keda. Anto djadumingu e hendenan por bai na iglesia tambe di Sí, djadumingu. e ta e ta kada djaduminga, djadumingu e ta kuminsá na nuebe or, e ta e iglesia direktamente otro banda di Kliniki Tams na Mahaai. Ok. Anto Se yama e la Iglesia de Jesucristo di e Santunan di e Laster Dianan. Ok, ok. Anto, si e hendenan ke manera pa bosan bin seka nan, bosan ta, bosan ta bai tambe asina nan? Sí, anto nos, nos te, e ta nos, si bo mester algo, nos tin un Facebook page tambe, e ta yama Bini na Cristo. Ok. E ta pa, e ta pa e Isla ABC, pero bo por yen e formulario form, form, Formulario. formulario aki i nan por bin. Pasobra, anto si bo ta bai na nos pagina di Facebook, Bini na Cristo, e tin un formulario, bo por yen i nos lo bin. Ok, ke men di bo ta yen e formulario, enton ri nan bosan ta bini Sí. via di e formulario. Sí. Hopi great. Mi ta haña ègt hopi interesante Larsen i Haas. Kiko eigenlijk e e koe ta nifiká ku tin pará dilanti? Bon, a e ta yama e ta yama elder. Anto mi nomber di fam ta Larsen. Ok. Elder ta un título di mishoneronan, anto ora nos ta e mishonero nos ta bai pa e nomber Elder Larsen, pero mi mi prome nomber, mi mi primero nomber ta Cooper. Cooper Larsen. Cooper Larsen. Pero ora nos ta misioneronan nos a bai pa e nomber Elder Larsen. Larsen, ok. Anto abo ta, dus Cooper Larsen anto ku? Mi ta Mark Haas. Abo ta Mark Haas, ok, ok, ok. Great, Cooper i Mark, ku mi a, ku mi a kombersá ku bosan ariba e, mi ta haña ègt hopi great, anto ku mi ta spera ku bosan ta Kombersá ku hopi mas tantu hende ku ta bisa mi bisa, ey, bin sigui mi meinta, bo sa. Ke mende ku ora nan mira bosan riba kaya, nan ta manera gewoon kombersá ku bosan, pasobra nos a para papia gewoon, masha normal. Anto manera bo ta bisa nan ta e kosnan chikitu, hè. Nos por hasi, si. Si, ke mende e kosnan chikitu ku nos ta hasi tur dia por ta un orashon, un ratu, un tin mester di manera bo ta bisa dos ora, pero un ratu Ke men di kada bia un tiki un tiki tur dia ta yuda nos drecha nos relashon ku Hesus, right? E ta mari un ora nos tin un un flower of plant, nos mester nos no por pone hopi awa den e plant i warda pa un siman pa pa e ta krese pero nos ta pone un cup kada dia pa krese. Anto e ta mesun mesun kos ku e e flower. Anto ora nos nos no por pone Hopi awa den e, e nos por ke, nos por ke keda pa er laga e e krese, pero nos mester tin tin un kop i i i yuda nan kada dia un poko Un tiki awa awa, aha. kada Pa dia. e ta krese. Hopi great, omo. Éxito Sí. ku bosnan ku bosnan Danki. mishon. Anto mi ta spera di pasobra awor ki nos tin otro riba app ke men di ku no na momento si e hendenan ke mane drenta den kontakt nan por bai riba bosan Facebook page Bon Bini na Cristo asina ta? Ese e ta yama Bini na Cristo Bini na Cristo. Ok Bini na Cristo ke men nan por bai riba e Facebook page anto ora nan nan por wak nan por invita bosan i wak etcetera right? Ok bon. Danki Cooper y Mark. Danki Larsen y Hawks. Asina nan. Ok. Cu bosan ta tin mei inturado si nos cu nos por a combersa. Si, laga nos sa. Si, hopi great. Thanks. Bon? Exito. Bon, nos a combersa un rato cu e dos misionarionan manera nos a bisa bo cu ta Lars y Cooper. Oh sorry, Cooper ku Mark, ke mende ku ta Larsen i Hart. Elder Elder Larsen ku Elder Hart. Nos a kombersá ku nan riba e mainta di awe, enton bo mes por a skucha. Ke mende loke ku eigenlijk a inbia mi ta nos den e orario mainta ku mi sa kombersá di dje ku na momento nos a papia riba Ta tiki tiki no, ke men di kada dia un tiki, bo no tin mester hasi hopi, ke men di kada dia un tiki, bo djis hasi un orashon chikitu, kòmbersá ku paparucho, tiki tiki bo ta, bo mes ta, manera, manera mi a gusta kon, kon, kon Larson a splika e koe, ta manera un mata, ke men di bo ta dun'é un tiki awa, un tiki awa, un tiki awa tur dia, anto e ta krese, pasobra bo basha manera hopi awa mesora riba dje asina, ke men di, no, un tiki, un tiki, un tiki, anto rina no siega. Anto bo mester bai sinti e diferencia tambe, eh, den bo bida, den bo konan di tur dia, etc. Check e ora, mi tin bintishete minuut faltando prome ku nos yega dies or di meinti ariba e awe nos ta na djamars, awe nos ta na djamars, mañan ku Dios ke nos ta, mañan ku Dios ke ta nos way back Wednesday ke mende prepara bo wantu rato pasobra mi ta bai regala karchi un djis gratis pa Lily Goodman, anto pa karchi pa Joel tambe. San di Lily Goodman, boso ta manera riba mi p'e karchinan, stand by.